Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit takutilerparput. Illit aamma misiginikuuiuk ikinngutit qanigisalluunniit arlaat eqqarsaatigeruttorlugu sianeriataartoq. Uunga imatut misinnaasalluni kaa eqqarsaatigeruttorlutit sianerputit. Immaqaluunniit arlaat takorloorsimasat kissaatigerulukkat, immaqaluunniit isumassarsiarisimasat nammineerluni takkuteriataartoq. Oqartoqartarpummi eqqarsaatinngooq nukittoorujussuupput. Eqqarsaatiginikuuiummi sunaluunniit sananeqarsimasoq attorsinnaasat eqqarsaammiit aallartimmata. Assersuutigalugu uuminnga sananiartup eqqarsaatigeqqaarpaa qanoq iluseqassanersoq, qanorlu qalipaateqassanersoq. Massakkut aamma fjernsyni isigisat aamma eqqarsaammiit aallartippoq. Qanoq isikkoqassava, qanoq qalipaateqassava, aamma una aallakaatitassiaq Muti eqqarsaammiit aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Maannakkut aamma pulaartorivakka Mette Steenholdt aammalu Katsi Frederiksen, tikilluangaaritsi. Qujan. Eqqarsaatit eqqarsartariaatsillu unnummut sammissavagut, taakkua aamma isersimaqatikkalu sammissallutigit. Aammalu illit isummat assorujorujussuaq paaserusupparput, tusarusupparput, una apeqqut akillugu: Eqqarsartariaatsit nukiaq upperiviuk? Taava SMS-erlutit akisinnaavatsigut aap immaqaluunniit naamimik. Skærmikkut nuissaaq qanoq SMS-imik nassiussinnaanersutit. Unnullu ingerlanerani makitsigumaarpugut SMS-ertut akornanni, tassani eqqorneqarsinnaassalluni makitaasup pinnassallugu KitchenAid køkkenmaskiner. Uu, kinamita pinnassava. Aallakaatitassiallu naajartuaarnerani tassani aamma akissutit sammissavagut. Nunatsinni qanoq amerlatigisut upperineraat aammalu upperinnginneraat. Mette Katsilu maaneeqatigalusi qujanarujussuaq aamma takkussinnaagassi. Eqqarsartariaatsit, Mette, siullermik ilinnut apeqqut. Eqqarsartariaatsit nukinnga sunaana? Imatut eqqaasinnaavarput, soorlu nuannersumik misigisaqarutta, nalinginnaasumik nuannersunik eqqarsalissaagut. Tassanngaanniit eqqumaffigisagut nuannersuussapput. Ingerlaqqissaaq tassanngaanniit iliuutigut aamma nuannersumik, torrattumillu ima qanoruna inerneqarlutik. Aappaatigut imaattoq, nuanniittunik eqqarsarutta, jamen nuanniittumik misigigutta nuanniittunik eqqarsalissaagut. Eqqumaffigisagut, isigisagut nuanniittuussapput, taavalu aamma iliuutigut immaqa aamma nuannerpallaarnatik, torrappallaarnatik. Taannami assersuutigalugu ilaatigut atorneqartartoq, soorlu takorloorlugit arlaat piviusunngortinniarsaralugu. Takorluukkanik assilianngorlugu eqqarsaatit. Taanna qanoq nassuiaassinnaaviuk? Taanna imatut, eqqarsaatigut taamatut aqussinnaavagut taanna atorlugu. Qallunaat immaqa taalaarlugu visualisering. Uku ima nuannersunik takorluugaqarneq qaratsamut taanna sunniuteqartarami. Nuannersunik takorluugaqarutta nuannersunik eqqarsalissaagut. Taamatut atorluarneqarsinnaavoq taannartaa. Aamma taamatut atorneqartarpoq. Imaattoq suna tamarmi soorlu tigussaasuuvoq, massakkut isigisagut tigussaasuupput. Aatsaat soorlu eqqaasanni sunaluunniit tigussaasoq aamma eqqarsaatini aallartittartoq. Kisianni taannaana suna nukik tigussaasuua? Uanga imatut eqqarsaatigilaartarpara imatorsuaq tupinnartuunngilaq, hokus pokusiunngilaq. Uanga isumara malillugu qarasarput assinik imaluunniit eqqarsaatinik tunineqaruni taava eqqumaffigisaat taamaattarput. Taamaammat qaratsatsinni taanna ima pinngortarpoq. Uanga isumara malillugu imatut hokus pokusertaqanngilaq. Ja. Katsi illimmi, illit qanoq eqqarsartariaatsip nukiaq ulluinnarni atortarpiuk? Tassa immaqa inuit tamatta assigiinngitsunik taanna atortarparput. Apeqqutaaginnarpoq qanoq eqqumaffigineripput. Uanga imatut isigisarpara ullumikkut inuuninni killiffimma takutitai. Tassaapput tassa eqqarsaatima aamma suusimanerinik takutitsisuusut. Soorunami tamatta nuannersunik nuanniitsunillu eqqarsartarpugut aamma misigisarpugut tamatta inuinnaagatta. Kisianni immaqa aamma pulasoorsinnaasarpugut nuannerpallaanngitsunik eqqarsaqqajaalluta, imminut pisuuteqqajaalluta, ajoreqqajaalluta, kisianni taava una taanna ajornaatsuarakasiuk pulaffiginissaa. Kisianni ajornarnerpaaq tassaasarunarpoq mumisinnissaa. Ja. Nukinngorlugu taanna immaqa pitsaasumut sangutillugu, inuttut ineriartuutitut atulernissaa. Taava ulluinnarni inuuninnut qanoq iluaqutaappat ilinnut? Taakku eqqarsaatit allanngortittarnerat. Immaqa aatsaat taakku eqqumaffigilerpakka annerusumik 2009-kkut missaanni. The Secret atuartarlugu. Paasilerlugu nammineq massakkut taamani inuuninni killiffinni pilluarnissara ullup qanoq ingerlanissaa ullaamiit unnuk ingerlanissaa nammineq akisussaaffigigiga. Oqarsinnaanngitsunga aappara imaakkami, suleqatiga imaakkami, ikinngutiga imaakkami, taava ullora sequmippoq. Soorlu taanna. Ima illit uanga nammineq ullaakkut aalajangerima ullora nuannersuuniartoq. Tassa taava taamaassooq ulloq naasooq nuannerluni. Ila, qanoq eqqumaffigalugu qarasaq qanoq sulinera. Eqqumaffigalugu qarasap qanoq sulinera. Ja. Uterfigeqqissavassi. Massakkut ilanngutassiamut saalaassaagut. Massakkut angajukkut Maalialu apeqqutinik qulinik aperinikuuagut taakkulu takulaariartigit. Arnatimaanna nuannernerpaat tassaapput uppatai. Uppatai iviangiilu. Qasseriarlutit eqqartussagassiuk taanna qassissaa ila assigiinnarpaa atuagaq uteqattaarlugu, eqqartoqattaarlugu, nalunagulu qanoq naammassisussaaq. Arnaq kusanartoq tassaavoq imminut tatigisoq, nuannaartoq, qungujulasoq. Pingaartinnerpaasarpakka inoqatikka naapikkaangakkit aamma arnat, isaat, qanoq saamarpasitsiginersut, qanoq isaat imaqartiginersut. Tassa inuunermi nuannarinerpasikkaangakkit tassa arnaq pinnernerpaasarpoq. Pissusaa pingaaruteqartorujussuupput arnat. Taava soorunami pinnilaaraangat bonusiusarpoq. Romantiskissagaluaruma sumiissinnaavungaluunniit. Kina aamma romantiskeqatigissanerlugu apeqqutaavoq. Datissagaanni neriniartarfimmiusariaqanngilaq. Aamma uanga nuannarisakka apeqqutaallutik immaqa soorlu assersuutigiinnarlugu. Imaassinnaavoq katersugaasivimmiittugut. Imaassinnaavoq arlaannik takornartikkiga. Taava aamma nammineerluni nuannarisaminnik takornartissavaanga. Taava misigisaqassaaq tamatta nuannarisatsinnik. Taava daterneq ingerlalluassappat neriartorsinnaavugut. Arnat oqariartuuteqarpallaarpallaarujorujorujussuarput imminnut aamma innginnerpillugu. Pinnertorujussuusoq tamassi. Ualalaaraluartut ajunngilaq. Aamma orsoqalaaraluartut ersilaartunik. Ilaatigut inequnaqutaaginnartarput. Aamma saluttariaqanngilasi. Tassa immissinnut naammaginngiinnarniarussi, immissinnut naammaginngiinnarniaritsi. Arnanut ulikkaarpoq. Imminut iluarisimaanngikkuit imaassinnaavoq tassa meeraaninni imaluunniit inuusuttuaraaninni misigisanninngaanniit aallaaveqartoq. Kinaluunniit oqaloqatigisinnaavatit, kisianni aamma taamatorsuaanngitsoq uteqattaarinasi arnaqatigiillusi oqaluullusi. Kisianni tassa eqqartorneqarsinnaapput pissutsit tarnikkut, tarnikkut immaqa annersinneqarnikuusimaguit. Taakku aamma imminut tatigiunnaarnermut atuutsitsilertarput. Imminut tatiginiaruit tassa isumakkeerfigininneq, utoqqatserneq, qeqersunut kimulluunniit iperaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq imminut tatiginissamut. Taamaattumik allat ajornartorsiutai iperarlugit, illit nammineq ajornartorsiutit isumageriarlugit imminut tassa tatigilissaatit. Hej. Aaqarsinnaavusi. Nassuiaaleraangassi paasiuminaannerpaasinnaasoq ilaanni. Nassuiaasarassi naluara qanoq. Paasiuminaattarami nassuiaagaangassi ilaannikkut. Ilaatigut ila angutigut immitsinnut isigiinnarlutik, illalaagiinnarlutik immitsinnut paaseqatigiittarpugut. Kisianni tamarmik arnat angutinik nassuiaanialeraangamik soorlu sunarujorujorujussuaq isumaqatiginnginnerujussuarmi oqallinnermi ajugaalersutit pissusilersulerlutik ilaatigut nassuiaanialertaramik ilumoorpunga, ilumoorpunga, ilumoorpunga paasiuk, paasisinnaanngilaq kisianni tassa taamaappoq. Suna piviuk, nalunngilara, tamatta nalunngilarput, hej, angutaavugut. Asanarnerpaarpaavusi ilissi arnat. Erligivassi. Illaruaatigilaartarsinnaavasi immaqa kisianni nuannersuuvoq. Nuaqatigiit taamaappugut angut arnarlu assigiinnginnamik. Inuttut assigiikkaluarlugu kisianni ila asanerpaavusi, asanarnerpaarpaavusi. Arnat timaat tamaat nuannaraara. Assut ajornartorsiutissaq siullaqqittusi. Qinngornilik, namminiussusilik. Tamaasa. Sumiluunniit romantiskertoqarsinnaavoq. Naa, assut puallartunga. Naa, iluaa, qangali nuileritippunga. Aamma qarluukka, qangali nutsupput. Uff. Isikkulukataqaanga. Nerisasi timissinut tamaavimmik tuttarput. Taamaammat imminut iluarisimaarniaraanni aamma paarisariaqarpoq. Arnat isertuaratik arnaqatiminnut aamma oqaluttuarsinnaapput, sunarsuaq oqaluttuarineqarsinnaavoq, paquminaraluarpalluunniit imaluunniit tulluusimaarutaagaluarpat. Arnani paasiuminaatsinnerpaajuara, soorlu nammineq iliuuseqarnermi, kukkussuteqarnermi, kukkussuteqarusuttannginneq annertunerpaarpaat ilaanni piusarami. Taavalu angutininngaanniit pingaarnerorusuttarneq sumiluunniit sakkortunerusinnaasarmat ataqqinninnerminngaanniit. Aannguinukusi. Naa, ilissinnut iluarisimaarniarussi taava ilissinnut paariniaritsi. Kisianni nerisasi mamarisasi nerigussigit nuannaarnerussuusi. Angajumut Maaliamullu qujanarujussuit. Mua! Massakkut pulaartutsinnut iseqqissaagut, saaqqissaagut. Ilissi qanoq eqqarsarpisi takullugit? Uanga oqarusunnarpoq. Ihu. Angajuaam asavik. Maalialu. Katsi, illit arlaannik ilisarisaqarpit? Tassa illaqattaaginnarpoq ilisarnartoqangaarmat. Ja. Ja. Aamma soorlu timimut tunngasoq ilaa, timimut, ja, iluarisimaarinninngittarneq. Aap. Ilaana. Taanna massakkut sammilaarallartigu. Ilaatigut eqqarsartariaatsit timerlu oqartuartarput suleqatigiittartorujussuusut. Ilaatigut uanga peqarpunga eqqarsaatit nuanniitsut uannut uparuartuisut. Aammalu kisianni peqarpunga aamma ajunngitsumik uannut eqqarsaatersorfigisorlunga. Taakkua uagutsinnut qanoq sunniuteqarsinnaappat, Miiti? Sunniuteqartorujussuupput. Aamma nalunngilarput ilaatigut immaqa makittarpugut ullaakkut nuannaarluta. Ila ulloq ingerlalluarpoq, ingerlalluarpugut suliffimmi angusarissaarpugut soorlu taamatut ingerlaarluta. Kisianni taama ulloqartarpugut soorlu suna tamaat ajortoq, nikalloqqasugut imaluunniit tujormisugut. Uanga isumaqara malillugu uku, qanoruna meeraanitsinni psykologi atulaassagaanni. Ja. Meeraanitsinni misigisarnikuusagut aamma nassatarisaratsigit. Soorlu uanga misigisaqarsimaguma alliartorninni ila soqutigineqarpallaarnanga angajoqqaaninngaanniit. Uannut misigissutsit tungaatigut sunniuteqassaaq. Meeraatilluta imaakkami soorlu misigisaqaraangatta, isumaqartittaratsigu kinaassutitsinnut. Soorlu uangaana arlaatigut ajoquteqarlunga angajoqqaakka taamatut iliuuseqartut. Aali taamaattariaqanngitsoq. Kisianni misigissutsit tungaatigut taamatut, qanoruna, eqqarsartarpugut misigisarpugut meeraatilluta. Taava nuannequtaa, imaluunniit tupinnaqutaa, imaluunniit qanoq taassanerpara, unammillernartua aamma. Ja. Meeraanitsinninngaanniit tassa nassatarisarparput taanna misigisaq, inersimasunngoriartuaarnitsinni. Taava taanna misigisaq takkuteriataartarpoq ilaatigut. Inuit ilaat eqqarsartarput, aqussinnaanagu taanna misigisaq. Taamaammat takkuteriataartartoq. Taava takkukkaanni, taava misigilertarpugut, hej, soqutigineqanngilanga. Taava qinnutit soqutigineqanngilanga ateriataartarpagut. Taava suna tamaat misissoqqinnaarlugu sumiuna taanna misigisaq. Hej, aajuna ikinngutiga taamatut isigivaanga soorlu soqutiginanga. Suu. Paasinarpa? Ja. Taanna imaattoq, uanga isumaqara malillugu, takkuteriataartarpoq taanna misigissuseq, immitsinnut paarilluanngikkaangatta. Immitsinnut tusarnaarluanngikkutta, immitsinnut ataqqinngikkuta. Pingaartitagut, angorusutagut eqqarsaatigalugit inuunngikkutta, pingaartillugit. Taakku ajattortooraangatsigit nakkariataartarpugut, taava anaatarujussuaq takkuttarpoq. Taavalu taakku misigissutsit takkuttarlutik. Katsi, illit taanna arlaatigut ilisarnartoqarpa taanna ilaatigut meeraanermiluunniit nassatat? Tassami ila aamma, qanoq avatangiisitsinninngaanniit sunnerneqartarpugut. Taavalu aamma timerput imaat kinaassutitsinnut tassa imaat sunniisorujussuuvoq. Taavalu imminut qanoq naleqartinnerluta, immaqa nalilikkajuttarparput isikkoq aallaavigalugu. Arlaatigut imminut immaqa naammagisimaanngissinnaavugut, tarrap qiviaritsigit, qasorpasingaarama, kakkaak imminut isornartorsiorluta isikkoq pillugu. Taava oqareernittut taanna mumisinniarnissaanut assersuutitut atortarpara soorlu arlaat meeraq takugitsigit. Oqarnavianngilaq, isornartorsiorlugu arlaannik. Ila meeraq taamaaneratut akiveralugu, nuannaralugu, inequssuutissavarput asallugu. Kisianni immitsinnut taanna saatinniaritsigit tassa ajornartorujussuaq. Taavalu sungiusagassaq. Tassa ila sunaluunniit sungiusaraanni, sungiunneqarsinnaavoq, pikkoriffigiartuaalerneqarsinnaavoq. Miitsip aamma oqarneratut imaat. Taakku soorlu meeraanermit sunnigaasimaneq. Taavalu immaqa aamma filmertorujussuusimagaanni imaluunniit nuannaartorisaqarluni arlaannik taava assiginiarusullugit. Ila imminut kinaanerpuujortoorlugu, tusaarnaanngitsoorlugu. Ja. Taava allanngorusulerneq. Aatsaat allanngoruma, ukutut iligima, ima isigima aatsaat ila angussaanngitsumut pilluni. Suu, qujanarujussuaq massakkut taakkua iserfigissagut. Massakkut aamma ilanngutassiamut saalaassaagut. Massakkut aamma isikkorput samminerani, arnarpassuit aamma iluaqutigisarpaat arlaatigut isumagilaarlutik soorlu Miitip aamma iserfigisaannut. Imminut isumagilaarluni, ullaakkulluunniit arlaatigut isumagilaarluni, massakkut Natasia ilitsersuilaassaaq, takanna. Nutsatit immikkoortikkit siutivit qulaaniit aallartillugit qeqqanilu naapitsillugit qilerfissavit inissiffissaanut. Nutsavit qilinngisavit sinneri nutsanut spraymik serpartakkit. Kingornalu siarsarlugit teasing brush atorlugu. Aammaarlutit nutsatit immikkoorteqqikkit tamatumuuna siutivit ataaniit inussatillu qeqqani naapitsillugit. Pukutsuvit nalaaniit nutsatit qummut perlakkit. Perlarnissaq nalunaruni niaqqut sikisiguk ajornannginnerulissammat. Nutsat immikkoortitatit perlarnernut ilanngutikkit immikkoortitavillu tulliata tungaanut perlaaqqigit. Nutsatillu immikkoortinnikut kingulliit siaakkit perlarnikunullu katitillugit qilerfissavit nalaanut qilerlugit. Qilereerukkit nutsatit tupeerikkit, qilikkatit tigukkit nuuga minillugu nakkarnaveeqqummillu ikkussillutit, qilertissavit angissusissaa nammineq aalajangissavat. Nutsavit nuui tigoriarlugit nermutikkit nakkarnaveeqquserlugillu. Oo, kusanaq. Natasiamut qujanarujussuaq, pikkorik. Miiti Katsilu, ilissi imminut isumagilaarniaraangassi, kusassalaarniaraangassi qanoq iliortarpisi? Uanga soorlu luksusissaguma taamatut taassagaanni. Ja. Imminnut ima paarilluarlunga. Suliffinninngaanniit freersinnarlunga. Ilakka suliartortissinnarlugit atuariartortillugit meeqqakka. Angerlaruma eqqissiivillunga kaffisulaariarlunga, aallaqqaammut imaattoq meditereqqaalaariarlunga. Ila imminnut eqqissisarlunga, malugalunga, timera malugalugu. Taava neriartortarpunga, mamartunik nerillunga, immaqa massageriartilaarlunga. Taava naggasiullugu timersorneq. Ai, Katsi illimmi? Uanga siulliullugu timersorneq. Taanna nuannarisarpara imminut iluarisimaarniarima, imminut tusarnaarsinnaaniarima, soorlu ingammik ulapaarfinni. Taava taakku qanoq ulapaarfiup sarfaani qanoq pisaritinnikuullunga. Taava taassumami imminnut sunniaruma iluarisimaarlunga tassa timersussunga arpassunga takisoorujussuarmik. Taava tassa ullup sinneri qanorluunniit ikkaluarlunga nuannissaaq. Ja, aamma ilaatigut atilersorneq massakkut saalaassavarput. Ilaatigut inuk takuinnarlugu inissereersinnaasarparput atilersortariaatsiatigut qanoq ittuunersoq. Maannakkullu Mariap atisaatai alapernaasilaarnikuuagut, takulaariartigu. Hej. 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 Qujan, qujanarlu aggersinnaagatta. Iserit. Hej. Hej. Pissanganaq atisaatitit. Ja. Maria, ulluinnarni atisat qanoq ittut atortarpigit? Immaqa cowboyqarnerusarpunga imaluunniit qarleqernertit. Qalipaatigissagaarpiarneq ajorpunga imaluunniit cowboy skjorteqartarpunga. Imaluunniit nuannarisinnaasarpara aamma soorlu cowboyjakkeqarlunga, tujuulutut atiinnarlugu. Imaluunniit kavaajaaqanik arlaannik atisillunga. Aamma nuannarisarpara. Taava kisianni immaqa cardiganeqarnerusarpunga. Taakkoqarneq, ja. Ulluinnarni aamma uku atortarpakka. Nuersakkat, cardiganit, tujuulussuit, qungasequtillu aamma atortarpakka. Illit nammineq stilit oqaatigissagukku sunaava? Immaqa basiciusorujussuuvoq, casual basic. Anileraangavit festerlutit suna atukkajunneruserpiuk? Takutissinnaavigit? Ja. Ulluinnarsiutit soorlu aamma arlaannik festeriassagaangama aamma atorsinnaasarpakka. Taava soorlu arlaannik kusanalaartumik kavaajalerlunga unaasinnaavoq. Taanna nuannarisinnaavara. Imaluunniit buksedragtilerlunga. Taava soorlu arlaannik pinnersaatinik kusassarlugit. Kingullermik festeriarama kjoleqarpunga taava una atuinnarlugu. Ulluinnarsiutit aamma soorlu kusassalaaginnarlugit aamma festerialeraangama atortarpakka. Ukunani arlaanni pigisanni suna nuannariviuk taavalu sivisoorujussuarmik pigisimasat atoqqittuaannartugut? Cowboyjakketeqarpunga 1990 aallartilaartoq pisiarinikuusara. Taanna suli atorsinnaasarpara. Nuannarisorujussuara aamma. Atilersortariaatsinnut illit suna isumassarsiorfittut atortarpiuk? Siornatigut soorlu aviisinik assut atuartarpunga. Siornatigut aamma soorlu pisiniarfiuteqarallarama modemessenukartarnikuuvunga, tassani isumassarsianik ulikkaartarnikuuvunga. Kisianni aallaaginnarmik massakkut soorlu stilera nassaarinikuullugu. Taava soorlu kusagisakka, nuannarisakka ujartortarpakka. Imaanngitsoq soorlu massakkut motiviugamik pisariaqartikkakka. Tusaamassamik atilersullaqqissumik taasissaguit kinaava? Taanna assut nalunaarpara kinaasanersoq. Immaqa Bjarki. Maria, ilinnut suna tulluanngivippa taavalu aterusunngivippiuk? Qalipaatini imaluunniit atisat qanoq ittut ilinnut tulluanngivippat? Immaqa soorlu niviarsiararpaluppallaartut imaluunniit qalipaatigissaartorujussuit imaluunniit soorlu soqartorujussuit immaqa uangaavallaanngillat. Kisianni ilaannikkut soorlu nuannarisinnaasarpara soorlu una pisiniarfimmi takugakku. Aallaqqaammut eqqarsaqqaaraluarpunga, uangaavallaanngilaq una. Kisianni taava soorlu atigakku assut friskiorpasilerlunga taava pilerigilerlugu. Taamaariataarsinnaasarpunga aamma soorlu qalipaatinik nuannarisaqariataartarpunga immaqa soorlu qernertunik atilersoriarlunga taava soorlu qalipaataa ataaseq. Imaanngitsoq soorlu qalipaateqarsinnaanngitsoq kisianni ilaannikkeriarlunga nuannarisarpara taama misillugit. Suna kissaatigiviuk arlaatigut pisaarissallugu? Ilaqartarput immaqa sivisoorujussuarmik kuutitaaskim pisaarusullutik, sivisuumilluunniit katersaqarlutik, aningaasarpassuarnik atuillutik. Illit suna kissaatigeruloorpiuk pigerusutut? Assut imatut uanga, assut uanga taamaappallaanngilanga. Atisani ilusilersuisartuni kikkut ulluinnarni taasartakkatsinni designerini, kikkut illit nuannarivit? Assut massakkut soorlu kalaallit ilusilersuisartut atisani pikkorissigaluttuinnartut assut uanga malugivakka. Atisat eqqarsaatigalugit oqarfigineqarputit Maria, pusia ataasiinnaq tigussavat. Atisani imalik. Suut tigussagaluarpigit? Immaqa kalaallisuukka. Ukusussat taakku kalaallisuukka tigussagaluarpakka. Ilaalai. Qujanaq Maria. Massakkut aamma eqqaamallugu suli SMS-ersinnaagavit isummat assorujorujussuaq tusarusupparput. Aammalu imaassinnaasoq illit makitaasutit KitchenAid maskiinamik, taannalu assut luksusiuvoq. Utoqqatserpunga. Isersimasunnut uteqqissaanga. Taakkua massakkut sammissagut eqqarsartariaatsit. Qanoq isillutit, Katsi, illit qanoq isillutit allanngortinniartarpigit? Ulluinnarni soorlu oqimaalliorputit immaqaluunniit ulloq oqimaakkujupput aallartilluni. Qanoq isillutit allanngortinniartarpigit? Siullermik imaattoq qanoq eqqumaffiginngitsoorlugu aamma tassani pulasinnaasarama. Suna tamarmi oqimaattoq, suna tamarmi tukatseq, suna tamarmi aporfissalik ila. Taava ilaanni imaattarpunga Nammineq misigilerialaartarpunga. Nuanninngilara tassaniilluni ilaa. Taava taanna aqqut nuannersoq ilikkarnikuusara, uterfigeqqinniarsarisarpara eqqarsaatikka atorlugu. Tassa taanna eqqarsaatit nukingat atorlugu. Soorlu tukappat, qujanarmi isersimaseqaratta qanoq, uumagatta ilaa meeraqarami peqqissunik taava tukappugut. Soorlu taakku ila killormut sangitinniarsarillugit immaqa errortassaasinnaapput ilaa atisasaqaratta naammattorsuarnik taava. Oqitsunngortinniarsarisinnaasarpakka taamatut. Ja. Illimmi, Mette, qanoq eqqarsaatit allanngortinniarsarisarpigit? Soorunalimi apeqqutaasarpoq eqqarsaat imaluunniit misigissut sunaanersoq. Ilaatigut eqqarsaatit misigisat oqimaappallaalaaraangamik uanga ileqqorivara ullut arlallit atortoortarlugit. Tassami oqimaappallaalaaraangamik, immaqa una tammuaqqaalaarnissaa, malueqqaalaarnissaa susoqartoruna. Kisianni taamaaleraangama uannut pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu imminut aperalunga. Sooruna taamatut misigisunga. Susoqarsimasoruna. Una eqqarsaatiginerullugu ima imminut paarilluarsimannginnama, massakkut taamatut misigivunga. Soorlu anguniagassat eqqarsaatigalugit immaqa malilluarsimanngilakka allamik sangusoorsimavunga, taamaammat imminut taamatut anaatalerpunga. Uani taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, ujartornissaa. Taava nassaarigukku aamma iliuuseqarfigisinnaavara. Ja. Aamma soorlu allanngortitsiniarnermi pisuutitsinnginnissaq taanna. Ila tikkuartuinnaavilluta allat akisussaatikkaluaritsigit, taanna kiffaanngissuseq uatiginaviannginnatsigu. Aatsaat pisuutitsiunnaarluni ila taakku allanngortissinnaanngilagut, ineqatik allanngortissinnaanngilagut. Taava kisianni massakkut uanga killiffinninngaanniit qanoq allanngortissinnaavunga nuannernerusumukartinniarlunga. Ja. Ja. Imaattoq taavami, assersuutigalugu maannakkorpiaq maani issianissinni. Ilaatigut arnat suna piikkajussinnaasarpaat immaqa imminulluunniit ajukkunneq. Arlaannik anguniagaqarniaraluarlutik kisianni imminut ajukkupput, taanna eqqarsaappigamikku misigilerlutillu. Ilissi massakkorpiaq taanna misigisuugussiuk imaluunniit misiginittumik qanoq iliussagaluarpisi? Pissangavoq tamakku maanngarnissatsinnut. Ila taanna ajugaatissimasuugutsigu uani issiassanngikkaluarpugut. Ila pissangavoq isugutakujuulluta. Immaqa sumiluunniit arlaannik nutaamik misiliileraangatta, allorialeraangatta annilaanganartuaannarpoq. Tassa taanna qanoq eqqumiitsuunngilaq. Taamaakkami soorlu taanna ajugaatinnginnissaa, taavalu periarfissat tigusarnissaat. Tassa immaqa ilaanni misigisaraluarpunga, naa piareeqanngilanga kisianni angerpunga. Ila taava alloriassuunga aamma. Marluullusi ilissi arnaavusi soorlu immaqa ilisimaneqartut timersornikkut assigiinngitsullu, kisianni aamma oqaatigissutut inuinnaavusi, ilaatigut aamma soorlu maanga isilerassi pissangavusi, pissangavugut ila. Kisianni aamma ilaqarpugut taakkuninnga aqutsisorujussuarnik eqqarsaatinik pigisaqartunik, naak uanga sapiivippara, uanga misiliinianngilanga. Misiliinatilluunniit suli unereertartut. Miitsi, illit taakkua qanoq oqarfigisinnaaviuk immaqaluunniit qanoq illit misiginikuugukku anigornikuuiuk? Aallaqqaammut eqqarsaat siulleq, iliuuseqarit. Do it. Kisianni nalunngilara aamma taanna alloriarnissaq aamma taamatut ilaatigut, qanoruna. Nalunarsinnaasoq, imaluunniit ersinarsinnaasoq. Kisianni immaqa imminut suliarineq, imminut qiviarneq, suunuku uannut pingaarutillit. Immaqa taakku ima iserfigeqqaaraanni immaqa pingaaruteqarneruvoq. Taava alloriarnerit mikisuaqqat. Nuannarisatit eqqumaffigalugit. Inuit nuannersut, nuannaarnartut ilinnut taakku ilaginissaat. Pinngortitamut, pingaaruteqarami ilinnut, pinngortitamut soorlu pinngortitamilluni, aamma tassaniigit, imaluunniit nipilersuut nuannersut tusarnaakkit, ila una nuannersup nunarsuanut iserniarsarineq, tassanngaanniit iseruit misigisatit nuannersut pigigukkit taava alloriarneq ajornannginnerujussuussaaq. Ja. Illit Katsimi? Immaqa aamma suut pikkoriffiginerlugit, immaqa eqqumaffigalugu. Ila taakku aallartissitigissallugit pitsaajuaannarput. Taava uku qununarnerpaat immaqa aamma pikkoriffigivallaanngisat taakku qanillittoriartuaarneqalersinnaapput pikkoriffigisani aallartilluni. Kisianni aamma ila imminut piumaffiginissaq. Oqarnitsitut inuinnaagatta allanit allaanerunnginnatta tamatta taakku misigisaratsigit. Ila naleqarneqanngilaq, aamma nalikinneqanngilaq. Ila tamatta naligiinnerput taanna immaqa eqqarsaatitsineq inissilluariaratsigit. Amerlasuutit ima tamanna uku uanga qanillisinnaanngilakka, naak saperpakka saqqummiiffigissanngilakka imaluunniit akuuffigisinnaanngilakka uku immikkannik pisilluni ila. Taava kisianni inuinnaassuseq taanna aqutsillugu. Suu. Qujanarujussuaq. Ilumut ilaatigut sapernartarput, ilaatigut ersinartarput, kisianni aamma misiliilaarnissaq immaqa pisariaqartarpoq. Massakkut allarluinnarmut saalaassaagut, massakkut angerlarsimaffinnut saalaassaagut, tassani angerlarsimaffik allanngorsarsimasarput Paarmakkut takulaariartigu. Maanna takussavarput inimik allanngorsaaneq Piorsaavik Nuuk suleqatigalugu. Siulleq ornitassarput allanngorsarlugu Paarmakkut angerlarsimaffigaat, Paarma aappaqarpoq erneqarlunilu. Maannakkut iniminni iigai imaqarpianngivipput, aammalu nammineq pisataateqarpoq nuannersorpassuarnik. Nammineq pigeriigai atorlugit nuannersassavarput. Allanngorsaruluussavarput. Ja. Qaa, Piorsaamik inuusuttuutigut aavagut. Qaa, aavagut. Ila. Yes. Ila. Yes. Yes. Taava raatsiu ikippaat. Ej, hvor hyggeligt, Noah. Ja. Gah, hvor fedt. Ja. Gah, vildt. Gah, kusanaq, gah, vildt. Ej. Noah, Noah. Ja, okay. Ja. Allanngorsimasoq, ila. Gah, hvor fedt, hva'? Helt noget andet. Helt ny stue. Noah. Fedt med billeder. Ja, og forskellige ting. Ila, torrak. Eqqumiik. Ja. Noah. Qujanarujussuaq. Aamma tuussaaq. Aa, qujanarsuaq atorsinnaagatsigu. Qujanarujussuaq. Ilissilu. Qujan. Ilissilu. Hej, Mutti. Tikilluaritsi. Kusanaq. Ja, det er blevet et helt hjem. Helt andet hjem. Helt andet hjem. Mutti TV-mi qujanaq, Piorsaavimmik sulisut qujanarujussuaq, taavalu aamma nukappiaqqat Piorsaavimmit qujanarujussuaq. Så, qujan. Uagullu qujanarujussuaq angerlarsimaffissi atulaarsinnaagatsigu. Ilaatigut kineserit upperivaat katersaateqarpallaaruit arlaanniluunniit tukappallaartoqarpat illit inuuninnut aamma sunniuteqassasoq, tassamigooq nukinnik aamma tigooraalertarmata. Tassanngaanniit maannakkut SMS-erneq unereerpoq. Takusinnaanngorparpullu, qassit procentii aappeersimasut, qassit procentiilu naammeersimanersut. Apeqqummi tassani aappeersimasut eqqoriarsiuk qassiunersoq. Ala. Tassani aappeersimapput 96 procentii, taavalu 4 procentii naammeertuullutik. Qanoq ilissi eqqarsarpisi nunatsinni aamma eqqarsartariaatsit? Qassit taasippat? Qasserpiaq taasimanersoq massakkut takusinnaakkallarpara. Nuanneq torrak. Suu. Assut, altså taamatut procentii inissisimanerit. Ila. Qujanarmi. Ja. Ja. Upperinnittut amerlanerujussuupput. Ja. Massakkut. Ja. Isiginnaartuni. Ja. Ilaana. Ja. Alloriarnissamut aamma taanna sakkuugami, taamaammat torrak. Ja, ilumut. Massakkut aamma unnummut KitchenAid maskiinamik eqquisimasoq uuminnga. Taanna massakkut makinneqareersimavoq, taannaavorlu Bertinnguaq F. Sigurdsen, pilluarujussuaq Ikerasamminngaanniit. Pilluarit, usorn. Godt. Maannakkut aamma isiginnaagassiaq tamaanga killikkiartuaalerpoq. Tulliani aallakaatitseqqissaagut, tallimanngorpat tulliani. Maluginiaruk aamma tallimanngorpat tulliani Maalia Kalaalivut aallakaatinneqassammat. Siullermik isersimasunnut Miiti Katsimullu qujanarujorujussuaq maanga eqqarsaatittariaatsip nukia pillugu eqqartueqataasinnaagassi. Qujanarujussuaq. Ilissilu isiginnaartut qujanaq malinnaagassi. Takuss. Una aallakaatitassiaq piviusunngorpoq Sweet Home aammalu Lysbutikken suleqatigalugit.